no a za chwilę pokaże się w pokazie solowym F-16. To na co czekamy bardzo, bardzo niecierpliwie, z zapartym tchem. Slap to oczywiście krajan bardzo blisko związany z Lesznem. Ukochane jego miejsce, ukochane jego lotnisko i uwaga, czy to te dźwięki? O właśnie! Batch Formation, F-16, Eurofighter, Tornado. Tego jeszcze tutaj nie było. Na razie jest cicho.